Kardo Nilimonjerong pipi piniberta arjuponita. Sarpimar lapen resomar ki kat rap jelam ki kiklang nilip soaro chingthora song tumpen phai kunini phai trok surihinira inkoi rakithom arni amithanga sa hemalong banghini atumaphan ahok pet akangsai kipipon bali tok biachor sangpi blistina ingtipi sarpimar bali pathara sor lapen edwinson rongphar resomar mensing rongphar nilip constituency aro kido rong phar hemari somaratum latum banghini phun pen rong nombor kachilong lok pana jok arni chingki bomsi ang lit pikasai ki klemalam ki kikla blistina ingtipi amithanga chora phan chitekang bup lapen o somaranta chikak tikang bup si risomaralo katunju lapuanalam ki klang derapi sita achor bali tok biabang amithanga chora phan kang hon ka jinso kai keta kido verajok kechokchi suryason anta dia ponsi puthot amithang ar bungar phelo kachirap longji aphan nilip soro asong atumpen mo phidala puson thot akechokchi kachoma thathide jia phat lamdon pachitok pen ridak mate signature en ponsi mithanga hemarit pachara dunlong pamilo News Text Report Lalo, Karbi Anglong kedam News. tang October 28 ani delaujan arong amekar bali tok bi lapen alang li chor alang li belek kapre kapinso long kadun jui po alam the angbong bangke pinidak nilitum nilip sorlo song pen alang litum pen abirta pen sinilitum ta ingthomar ni mate kiri kitar lip alam klem pen si nilitum ladak mithang sai hemlong anang palelong lo asinon jasemet ajo pors tame nilitum la bangso kang sai aphan aho kang sai long nang jipu kabor ipen nilitum la bangso kang sai pijut pon lo lasila bangso kang sai ke pajut along abangke aprang pinso la pen non na pinso la lang litum bahini abangke hala aprang pinso bangta chirim chibi ponpo aprang son thot kaching hon si chirim chibi ponpo pulo lapen non aphi pinso bangke pini penke la sorlo sophan ke tengni si nita ni limithang atowar ikaya ki meyi phansi klem ponpo busi alang litum dak ni litum ni lip sorlo song athengno matang te ni litum sai hemalong labang so mai ki bi unhut alang litum ka chichak pona teng pensi ni litum ta deng lo lapen jasemet ni li kiro kangtung chorong tung ke lalo hiri agang bura matang te rong asar phansi tami alang litum 28 ani la kang bodet po news ki thek long pen alang litum setami puthot birta long si lake korjang kali sarpi mar pu chini pe me pen amasi dak alang litum apuriara phan kaching hon pen ajo alang litum birta pc puthot rim pi pa me bi pi pa me si pinini litum nilip sorlo songa theng no nang hodai don pe me pen litum aho ka kang sai pilong lo pinso bang ke hiri hiri mensing rong phara rong mekar lapen risomar pinso bang ke Kelanang itu man la birta nang pi mate nang sai pi thanang ri pi tha punang itu man ke birta nang pi kuma tum si birta nang pi pu sor to ma pinso ahe masoroto panani lo mana to man birta nang ni thoma prang pen lo Dolamara Malaysia along Saint Joseph Catholic Church along Golden Jubilee Ningkan Phoke Bartake Chok Katalon Pon La Sonsi La Khain ko Retrok Duar Bagri constituency ke parlo Dolamara Malasi Sarthi Kro Rong along Saint Joseph Catholic Church along Golden Jubilee celebration Ningkan Phoke ke Chok Talon Pon Bang so mai ching chia prang aluhia mana peng pen kachetong dun abang phu aphan Karbi Anglong atanga ting pen cheng pong si pen si kang thum karni padopon bangso pen puthot karli tang atoma phansi tami chikimo asai dengpon lapen bangso malasi sarthi kruaro Saint Joseph Catholic Church paman pon lake ha pharo krisir kebra troksi kebra ke thomaning kanpensi Saint Joseph Catholic Church Malaysia mondoli paman pon lo lapen aningkan wangta talon bom wang bom si pining an ki ningkan phokep ke chok talon pon lo lapen monito sitami kachetong dun abang phubang phi lapen ar pukido atoma phansitami pipa jerpon lapen ke pini malasi sarthi kroarong Saint Joseph Catholic Church Golden Jubilee Katalona long aluhia mana peng pen kachetong dun abang phu lake chief guest lake Father John Timo
lapen Father Johnson, lapen Father Joseph, lapen Father Joy, lapen Father Bini, lapen Father Vinod chitong dun si arnamalam jumisenalam thantika lapen aluhia manapeng pen kachatong dun do thulang laki lakhain kora trok Dwarbaguri constituency BJP VDC chairman Sar Koirong Phar lapen ke ongdung political party atum tame Mayalong alera cham pidun lapen bangso malasi Sar Thekrualong Saint Joseph Catholic Church Golden Jubilee celebration ki bipon long amai ke pachun ponchia phan tangka mali poison kerap pachudun about PKAC education in church Richard Tokbi Ben VDC chairman Sar Koirong Phar lapen MLA Dr. Numul Momin lapen Baptista Monduli pen Jacob Inti lapen Lucia Ronghangpi lapen Singnot Inti Riso Jangatuma Phan lapen kapre katup Chirabdun Bangso Penajok Sarthi Kro Arong along Saint Joseph Catholic Church Golden Jubilee celebration along Maipu Robert Kro lapen Kongchun Bangpen Ningak Longpen Kerap ke Pajirdun Abang Pu Bang Pietma Phan Kachoro Pajirpon lapen Bangso Mayalong Alira Cham Kipidun Abang Pu Bang Pietma Phan Setami Kachoro Pajirpon lapen Bangsu Golden Jubilee Ningkon Pokep Arta Kichok Katalon Pon Amai Ing Samjin Pen Pachun Pon lapen ke labang so mai judet pen risoi jang lotuna josetami bipon si mesen pen pachun pon tang te pherang ke thengno kaning jelam arjupon sena Dwarbaguri pen dorsing tokbi Karbi Anglong news Bharat Scout and Guide Assam Pen Phong Troxicap State Council Meeting Lapen 74 Foundation Day Katalon Pon Lapen Pins Gianlang Ratane Karbi Anglong District upon Nong Miki Vanpi Assam Barong Supiarlo Don Bosco School Pan Bajar Guwahati along Bharat Scout and Guide Assam Pen Scouting Award Mate Assam State Arlo a District Tin Pen State Award Pini Pipajar Pondo Lason Taksi Karbi Anglong District Pen Tami Inut Bihek Pen Scouting Claim Bomb Lapen Non Antame Claim So Maratoma Phan Scouting Training Pipon Bomba Bang Pu Pins Gianlang Ratane President United Khasi People Organization Karbi Anglong Central Executive Committee Alangli Karbi Anglong District upon Nongmi Wan Pilo Alangli Ningkan Kre Phosose Scouting along ke claim don pen Pinian Assam State Bharat Scout and Guide Pen Award Piponpu Lapuson se akaprek a district pen kadokawe bang trokebrapli an award long ponlo labang trokebrapli ang bong pen Karbi Anglong district pen pins gianlang ratani Don Bosco School Amkachi pen award long dunlo Lapuson se Karbi Anglong district alo Scout and Guide tame aprang kingkam kachijor along tame claim chipaduk pon bom lang pusi alangli lamchak chipipon Lapen Karbi Anglong alo school along tame lahai co-curricular activities kedua kinangson loka charli aklim somaratama phan kang thurpon atowar lata isia kinangsot pusi Assam State Bharat Scout and Guide Pen Patir Pipon Quality Education Jong siklim somara phan PG plote loka charli datkali kaike reng iji apharman tame charli pon bom nang ji Karbi Anglong Autonomous Council We Pen had mega 2024 events in the Mission along province. Lahai We always co-curricular approach activities ta together RD with Sir Pipon Pen Razar RCC and Klim Somar Loka Father Charli Aprang Solomon. They Kengkam organized a Chijorji young scouts and News Text guides. Report Then Karbi how Anglong at a News young age they are learning. Lakha ke thom Chin Thong constituency ke palo Mokin Dura Rongalong Mason football tournament Pachunpon Nijang Karbi Anglong Lakhahini Chin Thong constituency ke palo Mokin Dur LP School Pathua Klamalong Mason Pen Angdung Kiti Mate final match Pachunpon Labang So tournament Lucky Mukindur Sport Committee Pensi Chipatir Pipon Labang So Long Kadokawe team Trokan Chipatidun Labang So tournament Mai Phulaki Kamsing Tiso Kongchun Bang Mongol Sing Tiso Sponsor Mate Tangka Maha Kacharab Dunabang Laki Borsing Teron Forest Staff Umpanai Forest Office Jakini Forest Range Lasonsi Kasa Referia Tumpensi Conduct Pondo Labang Solo Main Referee Lucky Burno Tiso Line Referee Daniel Hansi Howell Crow
lapen Ford referee laki Samson ing tia tumpensi kondak pondo angdung ki tia long pati kindok ke thom lapen achom kimi isi pen chipate ponsi pati kindok atum chipa hai pondo lapen best player laki jersey number 5 pati kindok sar im sinar pensi chipalong pondo labang solong sorkari sorkaman lapen rong rup man peng kido atum ta chitong dun labang so jai mekalong mesen pen pechon pot News Text Report Karbi Anglong News cho prangsi shurupat jirji lake nang tum news fast channel phan lapwana por nang tum chipi por prangsi nang tum news fast channel phan choro la la penili ki puji bang ke la pulo pini la dak faret so pam mukindura hawara long one day match mate friendly football championship kapathu kibinang ko kalam thela khela lo jen tum chinthong hawara long je kapathu na thu bang pa phi piklang la